deoc'h ha degemer mat en Taol-Lagad. Hirio emaomp e Benac'h e Bro-Dreger evit ober anaoudegezh gant Tangi Kazumba, un den yaouank a blij dezhañ kontañ istorioù, met da gentañ setu ur sell war ar c'heleier. Er chanter bras 'kichen Landerne emeur o sevel un uzin tretiñ dour nevez e Pont-ar-Bled hag a gustum pourveziñ gant dour ar stêr Elorn 300 000 a dud, un drederenn eus poblañs Penn-ar-Bed. Ouzhpenn modernaat an uzin hag an doareoù da netaat an dour evit talañ ouzh saotradurioù nevez ez eus ivez ar c'hoant da suraat ar pourvezhioù. Dirazomp e, e vo krouet, e vo savet poullioù stokañ dour hag a c'hello gwareziñ, pourveziñ an dour a vo tretet, da lâret eo ma'z eus warc'hoazh ur saotradur en Elorn e vo tu kenderc'hel da produiñ dour padal hiziv an deiz n'eus ket tu en ober. Betek fin ar bloavezh 2027 e pado ar chanter. Koustañ a raio daou vilion ha daou-ugent a euroioù d'ar strollegezhioù ha d'an embregerezh publik lec'hel Oduponan. Ar c'hwil rous, chomet ennañ da diskanañ hep dihanañ, n'en doa ket met bevañ skañv pa oa deuet an avel viz. Kaer he doa furchal gant tizh ne gave na preñv na maon seurt da lakaat ouzh e stal. Fablennoù pe farsadennoù, Tangi Kazumba a blij dezhañ kontañ istorioù. Met diwallit n'eo ket ur ronter evit poent. Me zo just o paotr deus ar vro neus a zo klask diskiñ yezh ar vro. Ha evit diskiñ o yezh e ret diskiñ istorioù ar yezh treuzkaset ganti neuze. Setu me n'on ket ur c'honter, just o paotr a glask war brezhoneg quoi. Tangi 'noa desket brezhoneg e 2018, kelenner istor geo eo. Abaoe ur bloaz e kemer perzh e beilhadegoù Bro-Dreger. Pezh a blij din 'ba 'r veilhadeg eo gwell tud ha ha n'int ket fougaserien e a vuhez bemdeziek hag a-daol-trumm war al leurenn e vez gwelet tud a vefe Tud a vicher 'benn fin stand-uperien gwir quoi. Met evit bezañ en aez war al leurenn e labour Tangi war an taol-mouezh. Selaou a ra konterien Bro-Dreger evit tostaat ar muiañ eus yezh e vro. Là, zo dit... Warlene emañ kontader an istor ur vourc'h. Ha flammañ a ran da gontader an istor ar vikeken. Diskiuriezh din-me pezh zo diaes zo just war kalz pezh vez anvet ar brozodiezh da lâret eo n'eo ket nemet un afer a kad gerioù en brezhoneg pe pe memes stumm frazennoù en brezhoneg ivez kad muzik ar yezh quoi. Se e vez desket nemet dre selaou ha dre eskemm gant gant brezhonegerien a-vihanik quoi. Tangi a vo war al leurenn disul e Sant-Eler-Louergad e-touesk konterien brudet mat er vro.